Hoće li, prijatelju? A hoće. Za novine par pitanja, može li? A nisi ti ja za novina, nađi ti koga pametnije. Ma evo, na brzinu samo, nešto je bilo sinoć u ovom selu, ali znate vi što se dogodilo? A ona svjetlost, a letilo je, šta ja znam šta je letilo, mogao si vala mrđe se ovdje A kupiti. što vi mislite, što bi mogla biti? Ne znam ja, pitaj ti brate ove učenije, pitaj pratra, pitaj nekog tamo. A čujem po selu govore da su iz svemira došli, jel? A Oklen ja znam, Oklen su došli, šta ja znam. Aha, jel vas strah možda? Ma nije, ne bojim se ja ni, šta ću se bojati, kakav strah. Dobro ljudino, hvala, živio. Hvala prijatelj. Jezik zapne zubi, usne i ne osjećamo. Nešto se penje na grudima, sve radnje sad presjecamo. Putevi nam se ukrštaju, soka lete iz usta prštaju. Sokovi ražu hrano vino, ali nakon baš je fino. Kada su novinari stigli ovamo, naoružani bilježnicama i fotogratskim aparatima, vidjeli su 13 metara dugačku i 5 metara široku elipsu. Kao da nešto gađalo, kao da nekakav, ajmo reći, steward u tom svemirskom brodu prilagođavao svoje stopalo svog svemirskog broda da ne bi eventualno oštetio to svoje stopalo. Elipse još čekaju objašnjenje. Da? Ne može. Stari, imam nešto interesantno za tebe, pa ćeš guzicu, bravo. Začudit ćeš se i sam. Sinoć sam šarao malo po nebu, sasvim slučajno. Upecao sam nešto. Ne znam šta je, znam samo da nije nikakav ni komunikacijski satelit, a nije ni vojna frekvencija, brale. Napravio sam ovdje komparaciju zvučnu. Poslušaj, molim. Čisto analogijski zvučni zapis, moraš to vidjeti. Sad čekaj da ti ovdje namestim. Slušaš? Znao sam, stari, znao sam.
Sinoć sam i sanjao stari da dolaze. Zato ostan tu, pazi, javit ću vam sigurno. Vidimo se stari. Ćao. Zašto je tako teško vjerovati stvari koje su tako očite da bi bilo pravo umijeće ne vidjeti ih? Ako je tako, zašto i samo ja, pojedinci kao što sam ja vidio? Ili ih ostalo ne žele vidjeti, strah, šta ja znam čega? Bilo bi čista glupost, tvrdi da smo sami u svemiru. Mi koji ne štedimo sredstva da uništimo sami sebe. Bog nije glup, da na toliko je njih posije samo jedno zrno sjemena. Samo moj trud da ljudi uvjerim sve ovo, možda je ništa više nego težnja da produžim vijek trajanja ovakav način razmišljanja, istina. Jer ona živi onoliko koliko je zadnja osoba koja vjeruje u nju. A ona sama posebno ne znači ništa ako ne postoji neko ko vjeruje. Dobro večer. Ovo koncert za leteće tanjure u Zagrebu. Mali zeleni, ja. Pozdrav, izlično, okej, ide malo baš, da, navisit ćemo to, treba, yeah. Zamisli. Di si šo? Pazi ovo. Šta je to? Kako je to? Šta ti je ovo? Ne znam, dobio danas. Dobio, od koga si dobio? Šta je ovo? Lipsu. Daj, nemoj me loži, šta je ovo? U izbušnu dolu. Isto, to je to. Šta ovo je za zemaljcu, šta je ovo? To je to. Šta je ovo stvarno? Pa može biti. Šta može Da biti? se izvan zemaljcu. Ovo. Da, pa baš to. Ženo,
Pa ja vjerujem. Izbično. Ja vjerujem. Izbično. A što nema veze, šta oni znaju šta je? Vanzemaljci. Izbično. Nema to veze gdje su sletili. Došli bi u Mostar, eno ti grad, a ne u Izbično se spustiti. Pa nije bitno je li selo ili je grad. Izbično. Vi kuće. Znaš koliko je Popije grad? narod, vi, pive, rog, tebe onda će. Šta, da bih imao droži ukrug, jel? Kako su to napravili? Ja vjerujem. Koliko je svemir, ti neš pojma koliko je. Šta, kako su? I koliko Šta, kako su? koliko je planeta. Šta je ovo, šta je ovo, i šta je ovo, šta je ovo? Ajde, može to sad napraviti. Hajde ti napravi. S čim? S čim? Zapalim nešto i nakon godinu dana. Zapališ, Nakon šta godinu dana ne radi. Ti ne moraš se skrajnosti u krajnost. Zapalit nešto. Viš da ovdje nije ništa paljeno. Šta ti još reći? Ne vidiš palju. Ja isto vjerujem. Ti uvijek vidiš nešto. I Ko mi je ovo posao? ko ti to Pa poslao? ko ti je to stvarno dao? Eto, Ko ti je dao? vanzemaljci ti poslali, vanzemaljci ti poslali. Ko ti je dao te slike? Vanzemaljci mu dali slike, eto kome je dao slike. Ko ti je dao slike? Vanzemaljci, evo ja, Daj bio šut što bio ti iću. sekundu. Ovdje Daj će mi šut doći. samo sekundu jednu. Ko ti je dao slike? Istinski. Ne znaš. Otkud ti? Šta ja znam? Svi ste vi vanzemaljci. Evo ga. Lukajević. Koji ste s nama? Od čega? Šta je bilo? Šta je bilo? Zdravo, momci. Zdravo. Za meni pivo jedno. Tebi pivu, jel? Momak, šta će momak? Da, idem. Idemo isto pivu, jel? Hoćete čaš? Nemoj meni. Ne, tebi. Nije mu čašu, jel? A. Vruće danas, a? Vruće skroz. Dobro, ti momak, nije ti vruće, jel da? Nije vruće, a? Nije ni meni sad nešto, malo ko da je zalaglo. Ne znam. Nije vruće. A, nije vruće. Vruće danas. Ti mi nešto nisi danas, a? Šta je bilo? Kurac, Milica nas ima spreda, dučala mater svoju. Bogat, šta je bilo? Ma kurac, šta ja znam, nemam pojma. Nešto ja...
Nemaš pojma, a? Kako nemaš pojma, ne diraj on nikog bez se. Ovaj momak je nije. Ne razumijem. On, jel? Ne znam ja. Znam ja. Dede, Risto, ti nemamo miliciji, svašta puno tu, znaš. Bolje je šutit danas. Ja šutim i radim i zato radim. Da ne šuti ne bi radio. Postao sam ograničen, postao sam uspaničen, izmaklo mi iz ruku vrijeme i principi. Postao sam bezvredan, što više i nedosljedan, kada mi se stvari što predstavljale su užitak. Postao sam neracionalan, postao sam nefunkcionalan, potreba mi postaje, bunar bez dna, bez dna, bez dna. Oh, kako da se smirim, tako da sebi dokažem da zdravije živim i da manje lažem. Kako da se smirim, kako da sebi dokažem da zdravije živim i da manje lažem. Vrijeme ovo neko zajebanje. Halo? Kiša. Hajva, nema ovdje spavanja. Jel znate vi mu? Dobar je dečko, evo. A nemoj mi, dobar je dečko, ne treba me se kaka je dečko, volan izađe. Nemoj. Volan durame, cijelu noć. Nemoj. Volan izlazi. Ajde, neka vrat, mi ćemo, ajde. Neka volan, dosta. Ajde. A i ti si mi neki meni. Sinko, to si ti. Zalaj nama, Znao sam da ćeš doći. zalaj nama. Ti postojiš. Zalaj nama. Ja Reci mi. postojim isto onako kako postoji tvoji leteći tanjuri, sinko. O, sinko, sjedi tu i nađi svoj mir. Pogledaj unutra u svoju unutrašnjost i potraži svoj mir. Pomozi mi, molim te. Pomozi mi. Ništa ne brini i ne strepi, sinko. Sad ću te podvrći treningu velikih majstora. Prvo ćeš poći do svete rijeke Ništice i ovdje na njenom izvoru opraćeš se i ona će poništiti sve tvoje misli, uvjerenja, ubjeđenja, predrasude i sve ono što te koči u tvom duhovnom razvoju. Sinko, kreni do rijeke. Prihvaćam to zalaj nama.
Sada reci sebi, ova granica je napravljena od iste praznine kao i ova svana i unutra. O sinko, sad si u polju čiste potencijalnosti. Sada si u kvantnome polju. I sada jer je tvoja duša smirena i duh i biće mirni i čisti, možeš materializirati što želiš. Stvori svoju viziju letećeg tanjura i nježno, onaj moment kad otvoriš oči, možda će se javiti neke misli, neke druge stvari koje će te spriječiti, ali njih odbaci, samo se drži svoje vizije. Sinko, slobodno otvori oči i materializiraj ono što hoćeš. Ja sam zreo. Sine, zreo si, spreman i pođi u svijet. Brki, vidi rodilo na budale. Je, a majko draga, još sekundu ispalio bi. Spalio bi, boga mi. Lud čovjek skroz. Kakve mi poslove ugovaraš, čovječe. A ako je mene u kafiću me jebe svaka budala, još moram ovo raditi. Evo te pare da tebe dadnem i ja i ti smo čisti, znaš. Boli te kurac koliko sam ja uzeo, ovo je tvoja, koliko sam ja dobio, to je moja stvar, ja i ti nema više i ostalom vozi. Nemoj mi u redu, okle me to pitaš, pezno, mater, nemoj mi to. Možeš zapaliti cigaru, ako hoćeš i razguli. To ti je od mene još. Oj, čovjek mi je Boga. Čuo kako se polivo uvodio. A vidio sam. Joj, majke, još sekundi, ja bi umro smije. Daj vatri, daj vatri. Ne, imaš ti. Kome? Ima. Da nas ne gleda, sad bila. Jedan period svog života nisam pisao pjesme i nisam stvorio ništa što bi moglo da vrijedi. Taj period mog života treba od mog rođenja do danas. Ali ja se nadam da nije grijeh, ali ja se nadam da nije grijeh. Ja se nadam da nije grijeh, ja se nadam da nije grijeh. Ano Domini, ne znam kada, Ano Domini. Domini, ne znam kada, ali doći će dan. Ja znam da doći će dan. Ja znam doći će dan. Ja znam da doći će dan.
I samo se čuju udara i mora, pogrvene bokove mog morskog lapa. Razaznaje se crta na koje spajaju nebo i more. Moj glas se stapa sa sihtanjem morske sapunice. Moj glas se stapa sa sihtanjem morske sapunice. Pokućeni morskoj, beskrajna tišina i samo se čuju